Malo le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, o Oe lava o le mataisau o mea uma lava i le lagi ma lenei lalolagi. O au foafoaga paia ma au galuega mamana na e faasilisiliina ai le au tagata na e faia i lou faatusa paia, ina ia iloa ola mo lau afio ma lou finagalo. O le agaga lena o le faafetai le Atua o lo matou Tama i lenei taeao fou, ua e taitai manuia mai le soifua o lau Palemene i lenei taeao fou ma lenei aso fou. Viia lava lau afio ma lou agalelei Tama i lau pule faasoifua i le tele o tiute ma faiva ma galuega o lo o galulue ai, o lea lava ua e taitai manuia mai lo latou soifua i lenei aso fou, aua lava a matou tiute ma galuega e pei ona e totofi matou te galulue ai. Faafetai foi Tama e i le tapuaiga a si o matou atunuu, mai lava i ona ao seia oo i ona iu, faafetai i lou alofa ma lou agalelei le Alii e. Faafetai foi i lenei taeao, lenei foi taeao ua matou feiloai ai ma nisi o au auauna sui filifilia ua matou mafuta i lenei taeao. Sa matou faatali lava i lou finagalo, lea ua e tali faaaliali ma ua aumaia i latou i lenei taeao fou. Ia o le viiga sili e foi pea ia te oe le Alii e, aua e te faia pea mea silisili mo i matou lo matou Tama e. Matou tatalo le Alii e, ia afio maia lou Agaga Paia se i taitoaluaina lo matou le atoatoa, aua o matou tiute ma faiva i lenei aso le Alii e lo matou Tama e. Faamanuia lau Palemene, faamanuia foi le tapuaiga a si o matou atunuu, mai lava i ona mauga tetele seia oo i se aupito itiiti le Alii e. Faamanuia foi sui ua filifilia mo lenei aso mo i latou le Alii e, faamanuia foi nai o matou aiga, o uo ma aumeamamae ua faatasi mai i lenei aso i o latou tiute ma faiva le Alii e. Faamanuia foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aua a latou galuega fai, aua lava le tautuaina o lou Malo le Alii e. E le atoatoa lava lau Palemene le Tama e, e i ai lava o matou faaletonu ma lo matou le atoatoa le Alii e. A o le matou tatalo, faapalepale maia ma e faamagalo lau Palemene e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. 1. Faamaonia o le Filifilia. E tusa ai ma le Fuaiupu 44(1)(A) o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa 1960, ma aiaiga o le Fuaiupu 84(2) o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o au, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo, ua tuuina atu ai nei le Tusi Faamaonia o le filifilia o le ua taua le suafa i inei e avea ma Sui Usufono o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa, Alataua i Sisifo, Aliimalemanu Moti Momoemausu Alofa Tuuau. TUUINA ATU i lou nei lima i Vailele i lenei aso 20 Aperila 2021. Sainia: Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo. E tusa ai ma aiaiga o le Fuaiupu 84(2) o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o au, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo, ua tuuina atu ai nei le Tusi Faamaonia o le filifilia o le ua taua lona suafa i inei e avea ma Sui Usufono o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa e amata mai le aso Gafua, 29 Novema 2021, ma suia ai le Tusi Faamaonia na sainia i le aso lava lea, Faagasealii Sapoa Feagiai. TUUINA ATU i lou nei Lima i Vailele i lenei aso 30 Novema 2021. Sainia: Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo. Ina ia tusa ai ma aiaiga o le Fuaiupu 84(2)(b) o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o au, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo, ua tuuina atu ai nei le Tusi Faamaonia o le Filifilia o le sui tauva lenei e avea ma Sui Usufono Faaopoopo o le Fono Aoao Faitulafono o le Malo Tutoatasi o Samoa e tusa ai ma le Vaega 44(1)(a)(B) ma le 44(1)(e) o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, ma e amata faamamaluina mai le aso Lulu, 11 Me 2022. Toomata Nora Leota. TUUINA ATU i lou nei Lima i Vailele i lenei aso 12 o Me 2022. Sainia: Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo. Faatautoina o Sui Usufono Fou o le Palemene. A o le i afifio mai sui usufono fou o le Palemene i luma o le Laulau mo le Tautoga, ou te valaau atu ina ia outou tutulai a o ou faitauina le Tulafono Laitiiti o Amio Taualoa faa-Palemene. Tutulai mai a outou Afioga. Na o sui fou. Tulafono Laitiiti o Amio Taualoa faa-Palemene. Faamatalaga o Faamoemoega: O le matafaioi patino a sui usufono uma o le Palemene, o le tausisia lea o tulaga aupito sili ona maualuga o uiga taualoa, e puipuia ma faatumauina ai le mamalu o le Palemene ma faia ai taumafaiga uma e faatumauina ai aiaiga autu o le Faavae. O aiaiga autu ua taua ua faamoemoe e tuuina ai ni taiala ma ni tulaga i sui usufono taitasi o le Palemene e tatau ona faatino ai o latou tiute ma matafaioi i se tulaga toatasi po o le aotelega. O aiaiga autu: 1. Faamaoni i le atunuu ma ona tagata. O sui usufono uma e tatau ona tausisia mataupu o le tautoga o le loto faamaoni i taimi uma ma tausia le mamalu ma le aloaia o le Malo Tutoatasi o Samoa, ana Faalapotopotoga ma ona tagata. 2. Faaaloalo i Tulafono. E tatau i sui usufono uma ona tausisia Tulafono o Samoa ma puipuia aiaiga autu o lo o i totonu o le Faavae. 3. Faaaloalo i tagata uma. E tatau i sui usufono uma ona faaaloalo i isi sui usufono, tagata lautele ma Ofisa mautofi o le Malo, faapea foi ma le galue i tulaga mamalu, faamaoni, le le faaituau aemaise le amiotonu i taimi uma. 4. Faatinoga lelei o pule. E tatau i sui usufono uma ona: (a) Faatulaga a latou mataupu totino. (b) Faaaoga so o se faamatalaga ma faamatalaga uma na maua mai i o latou tofi faale-Malo, ma le (c) Faatinoina so o se malosi po o pule na maua mai i o latou tofi faale-Malo mo na o le lelei o tagata lautele, ma pe afai e tulai mai o so o se tulaga talafeagai ma se tulaga moni e feteenai ai aia, pei o tulaga tau tupe a le sui usufono lava ia, tupe faaletulafono po o se aia a le sui usufono e tatau ona manaomia, e faasilasilaina atu ma le faia o so o se laasaga e aveese ai sea feteenaiga po o le le auai atu i lena feutagaiga tau pisinisi. Manaoga faapitoa mo Minisita ma isi tagata o lo o umia tofi faale-Malo: O sui usufono uma o lo o umia tofi faa-Palemene o so o se ituaiga ua manaomia e usitaia atoatoa aiaiga autu e pei ona faamatalaina i luga, ma e le tatau i lalo o so o se tulaga ona faia o so o se faaiuga po o le tuuina atu o se malosi o so o se ituaiga po o le a lava, e tusa ai ma se mataupu o le a maua ai e le sui usufono so o se faaopoopoga i ana meatotino po o se faasalaga. O le solia o lenei Tulafono Laitiiti o le a ono tagofia e le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa po o e pei ona o le a fuafuaina e le Palemene. Mo le faatinoina o le tautoga, ou te valaau atu i sui usufono ina ia afifio mai i le laulau mo le faatinoina o la outou tautoga. Afifio mai. Ia, a outou afioga ia faitau le tautoga ma tau lou suafa. Tautoga o le Loto Faamaoni. O Au, Ua faasaunamuina ma le tatau ai ma le faamaoni i ou tiute e avea ai o se sui usufono o le Palemene o Samoa, ia fesoasoani mai le Atua ia te au. Ia, saini outou aao. Ia, afifio atu i outou nofoaga. Ia, malo faafetai o lea ua mautu lea vaega taua o le tatou Palemene i lenei taeao. Ia, o outou mama na. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, e tulaga ese foi lenei taeao, ma e faatalofa atu i le mamalu o le Maota i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea sui usufono mamalu, tainane le tapuaiga a aiga, o uo ma aumeamamae a sui usufono tamaitai ua faatautoina i lenei taeao. Tatou te faatasi foi ma le vaega o le aufaigaluega a le Malo o lo o faapea ona lagolago i le galuega a le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa ou manatu e fia fai sina upu ona e tulaga ese foi lenei taeao i le faatautoina o Afioga i Tamaitai sui usufono, Afioga ia Aliimalemanu, le Afioga ia Faagasealii faapea le Susuga ia Toomata. E ao lava ona faaoo atu se upu e fai ai au ma sui o le Maota i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tainane le nofo a tofi i itumalo o sui filifilia. Tatou te tofu lagona le agaga faafetai ona ua tau lau o le faamoemoe e faaatoa ma faamalieina le Tulafono e tusa ma sui filifilia mo le Maota o Samoa, aemaise le vaega o lo o tautalagia le faamautuina o sui tamaitai i totonu o le Maota. O lea tatou te iloa e le i faigofie le tauasa mai o nei sui, ma ua avea foi lea vaega o le Tulafono ua lagalaga ai upufai o le atunuu, ia ma faaalia foi manatu o vaega eseese. Ae peitai, o le agaga lava ia o le Tulafono, ina ia faamautinoa le leo o lea ituvai o le atunuu i totonu o upufai. Ma ou te momoli atu ai le faamalo i a outou Afioga i Tamaitai sui usufono filifilia, malo le tauatai, malo foi le onosai. A o lea ua tuta lo outou sa, afifio maia, tala mai aao, tatou galulue faatasi aua se manuia o le tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tulai mai o tamaitai nei, o le afioga ia Aliimalemanu e le fou i le Maota. Sa tulai mai o ia i le Nofoaiga talu ai, ma sa ia tauaveina foi se tasi o tofi taua i totonu o le Palemene, o le avea lea ma Taitaifono o le Komiti o Tupe. O le afifio mai o Faagasealii ma le Susuga ia Toomata, ia e fou i lo tatou Maota. Ae maualuga le faamoemoe o le a faaopoopoina le loloto ma le taua o le faitofa ma le faiuta a lenei Maota e tauala i le sao mai o tatou uso ua faaopoopo mai i lenei taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le lona lua ai lenei o Nofoaiga ua faaaoga ai vaega o le Tulafono e faamautinoa ai le i ai o sui tamaitai i totonu o le Maota lenei. I le Nofoaiga po o le Paeaiga 16, na tulai mai ai le sui tamaitai e toatasi, le Afioga ia Faausa. O lenei Nofoaiga, o lea ua pale mai le toatolu. Ae i ai lona tulaga ese i le Nofoaiga lenei i aiaiga mo le Tulafono o sui tamaitai. Ua tatou masani ma iloa le aiaiga mo le faamautinoa o le 10%, ae i le Nofoaiga lenei, lea ua tauala mai i le filifiliga o le Susuga ia Toomata, ua faaaogaina ai le isi vaega o le Tulafono ina ua avanoa le nofoa o le itumalo o Falealupo, o lea sa tauaveina e le Afioga ia Leota Tima Levai. O le aiaiga i totonu o le Tulafono, a faapea ua le mafai ona toe suitulaga se tamaitai i se nofoa, ona faapea lea ona faaopoopoina le sui tamaitai. Lea la ua faatino lea vaega o le Tulafono i le Paeaiga lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene. Ia, o le taua o lenei taeao, ua atoa ma faamalieina nofoa o le tatou Maota. Tatou sagai ane ia, ua tuta mai le sa o tamaitai o le atunuu, tatou alo atu ia i le tatou galuega. Ia manuia lo outou tofi, ia outou maua le agaga o le fiafia i lo outou valaauina. Soifua ma ia manuia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe faanoinoi atu pe maua so matou avanoa. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Na o se matou upu puupuu e fonofaapipii i le saunoaga matagofie ua opea i maota, saunoaga a le Afioga i le Palemia. E aua foi lenei taeao, ona o se taeao ese foi lenei i le malae i Tiafau ma le maota o le atunuu. Ae ou te manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o lea ua maea ona e momoli lapalapa o Malo, maea foi ona e molitai le puapua i fatulegae ma malotumau e pei o le fetalaiga i le motu o Salaia. Aua o le upu moni lava, e toulu fuga o laau, e mou nanamu e taape foi fatuoaki, aua e folau le soifuaga lenei o lo outou soifua ma ou ola. Ae peitai, o le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao, o lea ua tatou lelepa ai i malae o le totoa, malae o le manino. Ona manatu lea, ia, o le a faatini ia o tausala upu o le ola i le itupa gafua, o le latou lena matafaioi tausi. Ae i ai foi le lagona o maota faitauina ma tupua iloga o le atunuu i ona faalupelupe ma ona faalagilagi, ia ona manatu lava lea ua maea ona faataoto e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a ua se ala ua oo, ona manatu lea, o le a le toe afea i sa matou gagana, ae matou te faatulou. O paia foi faa-Faigamalo, ia o le Maota lenei, o lea ua tauaofia le tatou Maota, ua atoa foi pou o lauga i lenei taeao. Ia, ona faapea lea o so matou manatu, ia, o le a faatalolo ia paia faaifogata ma paia apoapogata o Samoa i ona tulaga faalupe eseese. Ae momoli atu le faafetai i saunoaga matagofie, a o se upu faamanuia a le Afioga i le Palemia. Ona manatu lea o lele ua taliga e fialogo mauga o Matautia i lenei taeao. Malo faafetai. Ioe. O lea foi ua tu le la ua fano le la o le vaatele sa folau i le loloa o le vasa, sii foi i uta ua tau i ona papa tuloto, a o se lupe foi o le vateatea sa olo malie, a lea ua le tu palapala, le tu eleele, a ua tulima tutula tunaa le alofa o le Atua i lenei taeao. Ona matou faapea lea, ia alofagia e le Atua, faamanuia le Atua i lo outou tulai mai afioga i tamaitai sui usufono fou o le Maota, ia maua sa outou lauga, maua so outou finagalo. O lea ua saunoa le Palemia, e taua lo outou sao, a o se finagalo faa-tamaitai e faaleo ai lo outou finagalo i totonu o le Maota ma upufai o le Malo, faufau ai lo tatou sa ma afaafa ai so tatou sa aua le folauga o Samoa, aua se manuia auiluma o le atunuu. O le matou tala, ia faapena ona agalelei le Atua. E le mafai ona tuuitiitia le taua o tina ma tamaitai i lo outou faalupega, o outou o tamasa, o outou o le feagaiga. A oo foi i taimi e louloua ai le tatou folauga ma siisii, ia o outou lava o le pae ma le auli. Ioe, le faafofogaaga a Samoa i lenei taeao, ia o lea ua molimauina, e ese foi lenei taeao ma le tulaga ua i ai, ia tatou ave lea i uta. O tulaga uma e pei ona taoto mai ai le Faamasinoga, ia tatou fai lea mo tatou i lenei taeao. Tele taimi o tauasa mai, faamalo le finau. E i ai lava le talitonuga ma le lagona, sa le finau lava outou mo outou, ae finau mo tamaitai uma o le atunuu. O lea la ua aumai faaaliali e le Atua i lenei taeao pei ona saunoa le Afioga i le Fofoga Fetalai, o le taeao lenei o lea ua faaaliali e le Atua le tulaga ua i ai. Viia le Atua, viia le Atua, ia viia lava oe le nuu. Matou faamatalaga, agalelei le Atua i lenei aso, maua le tofa a lau Afioga i le Fofoga Fetalai, maua foi le tofa a le Afioga i le Palemia ma le la Itu, le Aiga Kapeneta, ia faapena foi lenei Itu o le Maota. Matou malolo atu i le alofa o le Atua. Ua faamalo malele, malo foi tanoa i lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Taitai o le Malo, o le Taitai foi lea o le Maota. O lea foi ua talifuaitau le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, ou te talitonu o lea ua fetaui fola i lenei taeao, ua avatu foi faamanuiaga a le Maota o le Palemene, le Malo ma le Maota atoa o le Palemene i a outou afioga, ia o le faamanuiaga foi lena a le Nofoa. O outou mama na, sagai ane aua outou tiute ma tofiga. Ia tatou faamoemoe i le Atua mea uma, o lea ua faamanuia atu le tatou Palemene. Ia o tulaga aloaia na o le tatou sauniga e pei ona tatou i ai i lenei taeao. Ia, ae o le a avatu se upu faafeiloai a le Nofoa ona faaauau ai foi lea o galuega a le Maota. Ia, o le a tapaau pea ia i le matagi le fasa a le tapaau nai le Siuvasa, aua o lea ua folau malama le atanafoa o le taeao. Ua nanati a paesina foi le aau mamao i le soogataiula ina ua sola le nuututai ae laga mauga talimalama o le taeao. E i ai foi le manatu, e le toe tau aamia le vaifolau, o lea ua pale leopea le alafa e pei o le upu i le ugauga a po ma le ugauga a sa. Ua pale foi galutuu le seegapapa a le tupu e pei o le fetalaiga i le malae o Tiamalosi. E tatou te i ai faatasi i le agaga o le faafetai i le Atua e pei ona tatou faamua ai le faaneetaga i Lona mamalu i le taimi ua sola, ina ua Ia tatala faamanuiaga o le lagi i lenei taeao, ua mafai ai ona tatou fesilafai le tatou Maota i Lona agalelei ma le olioli ua Ia aumai. Faafetai ua Ia tuuloa puapuaga ma faigata o le ola nei, ua Ia faataumamao foi tiga ma mafatiaga ogaoga o le ola nei mai ia te i tatou ina ua maleifua mai i le lagi e mama ma le soifua manuia le paia o le Palemene i lenei taeao fou. Foi pea ia le viiga ma tumau atu ia te Ia, aua ua na o Ia e ou le viiga ma le mamalu uma lava. Ou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i le paia o le Palemene i lenei taeao, i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, afio lau Afioga i le Sui Palemia, afifio a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta, faapea foi a outou Afioga i Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, aemaise sui usufono mamalu uma o le Palemene. Malo le soifua ma le lagi e mama. E faatalofa atu foi i le paia maualuga o le tatou atunuu ua mafai ona tatou faatasi i le Maota Fono o le Palemene i lenei taeao. E le taumate o le paia i aiga, uo ma aumeamamae o afioga i sui usufono sa faatauto i lenei taeao. Le paia faalagia o itumalo e fia, o paia e le toe tau tapueina, o le paati e le solo i se gagana, a o mamalu foi e tumau e oo i le faavavau. E faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao, faamalo folau i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama. Le paia o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo ua tatou mafuta i lenei taeao, malo le soifua manuia. E faatalofa atu foi i le tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, le Sui Tofia ma lou faletua, le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga, ua faamalo le soifua manuia i lenei taeao fou. Samoa i lau tapuaiga, le afua mai i tumutumu mauga faitauina seia paia se aupito itiiti, o ou mamalu e leai se vave na te toe toese i le paia i Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le tapuaiga mana a le aufaigaluega faauuina o le Talalelei, matou te ofo alofa ma faatalofa atu i lenei taeao, ua faamalo le soifua manuia i lo outou lagi e mama. Ia, tau lava foi ina afea i se gagana a le Nofoa le faamoemoe o lenei taeao, o lea ua saunoa le Taitai o le Malo ma le Sui Taitai o le Itu Agai sa tomua i lenei taeao aua le faatautoina o sui usufono. E i ai le talitonuga o le Nofoa, o se taeao na saunia e le Atua i lenei taeao. E eseese lava o tatou talitonuga ma fuafuaga ma polokalame a le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Ou te manatu foi, sa i ai le matega i le faagasologa o lenei mataupu, peitai, na o le Atua o lo o i ai le atoatoa ma le amiotonu. Ua na o Ia foi tatou te saili i ai le tali ua mafua ai lenei taeao. O le agaga lava ia o le Fofoga Fetalai, ia o tatou saili le loloto ia figota o le moana uli, o lea ua tali faaaliali le Atua ia faia lea mo i tatou. Faamalo le onosai ma le faapalepale. O upu lava o ana Afioga Paia, “O e faatali mo le Alii e faafouina i latou, e faaloloa o latou apaau e pei o aeto, e taufetuli e le vaivai, e savavali e saogalemu, aua e laveai mai pea lava i ai le Alii. O upu foi e masani ai tatou, ua talia le faaolataga a le Atua, a faatu oe e le tagata, e te toe pau, ae a faatu oe e le Atua, e le mafai e se tagata ona faatoilaloina oe. O le mea lea, a outou afioga i sui usufono sa faatauto i lenei taeao, ia sagai ane ai o le tai, faaauupegaina mai le lagi la outou tofa aua le tatou tautua faaauau mo Samoa o lo o tapuai mai, ae sili ai mo se viiga o le tatou Atua. Ia manuia tele lenei taeao ma lo outou valaauina. I. Faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. Mo le silafia e le Palemene, ua ou taulimaina nei se faitioga tusitusia e faatatau i se lagaina o se mataupu tau tulaga aloaia e pei ona aiaia i Tulafono Tumau 178(1). O lea faitioga tusitusia e tauala mai i se tasi o sui usufono o lenei Maota, e faasaga i se isi sui usufono o le Palemene. E tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau 180(1), ua maea ona tuuina atu e le ana lenei mataupu le kopi o lenei faitioga i le sui usufono o lo o faasaga i ai, mo lona silafia manino o le mataupu. I le usitaia o aiaiga o Tulafono Tumau 180(2), ua ou lipotiina mai ai ma faailoaina atu mo le silafia e le Maota, ina ua maea ona uluai faailoa atu e le e ana le faitioga i le sui usufono o lo o faasaga i ai le faitioga. E tusa ai ma tulaga aloaia o tofiga faasui mamalu o le Maota, o le a le mafai ona ou faailoaina atu i lenei taeao suafa o sui usufono o aafia i lenei mataupu, ona o se mataupu e le o i se tulaga ua faamaonia. E tusa ai ma Tulafono Tumau 178(2), o le a iloiloina e le Fofoga Fetalai le tulaga o le faitioga po o lenei mataupu mo sana faaiuga, po ua aafia ai tulaga aloaia o le Palemene i le mataupu ua tuuina mai. Ona o lea, ou te faatonuina ai le sui usufono mamalu o lo o faasaga i ai lenei faitioga, ina ia tuuina mai se tali tusitusia i le faitioga ua ia taulimaina, ia le silia le itula e 4 i le afiafi o le aso Lua, 24 Me 2022 mo le iloiloga a le Fofoga Fetalai. O le a faasilasila aloaia i luma o le Palemene le faaiuga a le Fofoga Fetalai i lenei mataupu i lana fonotaga o le aso 31 Me 2022. TUUINA ATU o Lipoti a Komiti Faa-Palemene. 1. P.P.2022/2023 Nu.3, Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga i le Pepa a le Palemene 2020/2021 Nu.64, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa mo le Tausaga Faaletupe 2019/2020; ma le 2. P.P.2022/2023 Nu.4, Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga i le SRL 2021/6, Faasilasilaga o le Amata Faamamaluina o le Tulafono e Fuafua Tau ai le Ava Malosi 2020. Ma le faaaloalo lau Afioga. A o le i faaauauina galuega a le Palemene, o lea ua matau atu e le Nofoa o lea ua nofoi mai le Nofoa o le sui usufono mamalu mai Vaimauga 1, sa fai i ai le finagalo o le Palemene. Ma e manatu foi le Nofoa, a o le i amatalia a tatou galuega, ou te tapa lau Afioga i le sui usufono mamalu mo sau faatoesega i le Maota ma le atunuu. Tulai ma lou agaga faaaloalo e faaopoopo foi i le faafetai na saunia e lau Susuga i le Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao. E matau foi i lenei taeao ua ese foi lagona i le alafai mai o le atunuu ma faatauto foi nisi sui usufono mamalu o lenei Palemene e ala i le ituvai o tina. Ia viia le Atua. A o lenei itula e avatu foi se avanoa ma se faamaualaloga a lenei itumalo e ala i lenei sui usufono. E faamalulu atu o a foi ni silasila foi ma se amioga foi ma se aga ua le tautamalii i le silasila foi a lenei Palemene e ala i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Afioga i le Tamaitai Palemia ma lena Itu ma lenei foi Vaega, ia malu ave i fale i outou finagalo i lenei taeao ma le alafai mai i fanuga lelei. Ua tuanai foi ua goto le la, ia aua ne i ita pea. A o lagona lava o lenei sui usufono, ia e faamalulu atu, e faapena foi le tapuaiga a si ou itumalo. Ia o le agaga lava ia i le tulaga ina ia faapena ona mamalu lenei Palemene, ae ua avea foi ma mea ua i ai se tulaga ua lape foi lenei itumalo ma lenei sui usufono. Ia e avatu malu i puega i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ava tele le sui usufono lenei. O le a foi se amioga ma se tu ma se aga ua le silasila ma ua le tautamalii i lena Itu e pei ona faatu ai le lafo, ia faatea mea i nuu le aina ae alo i luma so tatou ai. E pei o lenei taeao fou, ua aumai foi tali faaaliali a le Atua, ia o lea ua tali mai i sui usufono tamaitai, ia o lea la faatoa atoa le Palemene a Samoa, lea ua omai nai sui usufono tamaitai, ia viia ai le Atua. Ia o le tala lena i lenei taeao i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma le paia o lenei Palemene, ia toe foi mai i le sui usufono se amioga foi ma se aga ua le tautamalii i la outou silasila i le fonotaga ua tuanai. Ia ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Vaimauga 1. O le taua foi lena o lenei taeao, o lea ua e saunoa ma ua e faamaualalo mai foi i le Palemene aemaise o le faafofogaaga a le atunuu. Ia malo faafetai. O oe o se tasi sui usufono matua o le tatou Palemene. E faamoemoe atu i tulaga aloaia o le tatou Palemene, e faamoemoe i a outou Afioga tou te lagolago mai foi i le Nofoa aua le tauaveina o le galuega. O le mea lea, ia faafetai, o lea foi ua faafofoga atu ma le totoa le paia o le Maota, aemaise o le faafogafoga mai a le atunuu aemaise le itumalo, ia faafetai o lea ua e lagonaina le taua o le tatou galulue faatasi ma tausoa faatasi le tatou avega aua le manuia o si o tatou atunuu, aemaise lava o le tatou valaauina e tusa o tofiga a le Atua e tauala mai i o tatou itumalo. O le mea lea faafetai, ia fai ma aoaoga nei mea mo le agai i luma, aemaise foi o sui usufono mamalu o le Palemene, e faamoemoe atu i la outou tofa ina ia faapena ona maua pea le toafilemu ma toa pea le tai aua lava le fono mamalu a le atunuu ua tofia ai i tatou. O le mea lea, ia malo faafetai, ua faafofoga le Palemene, ia ou te talitonu o lea foi ua magalo le sui usufono mamalu e tusa foi o tulaga sa i ai. O le mea lea, ia sagai ane ai o le tai, ia faafouina lou soifua galue ma lou soifua auauna, ia faafouina i lenei taeao ma faapena ona faagasolo ai pea le agai i luma o tatou galuega. Lafo a le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa. Tulai mai lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa, lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, Hon Valasi. Tumau le mamalu ma le paia o lenei Maota, Maota e faufau ai Tulafono a Samoa. Ae ua ou tulai atu i le ava tele ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talu ai e le i maea lelei iloiloga a le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa i le galuega na tuuina mai e lenei Fono Aoao Faitulafono, ou te tulai atu ai ma le faaaloalo e faatu le lafo e faapea; Muamua, ina ia tusa ai ma aiaiga o Tulafono Tumau 166(2), e talosagaina ai se faatagaga a le Fono Aoao Faitulafono mo se taimi faaopoopo e faaauau ai iloiloga a lenei Komiti. Lua, e talu ai o le taua tele o le mataupu o lo o iloiloina e lenei Komiti, ua faataatiaese ai le Tulafono Tumau 30(2) ma avanoa ai le toe tauaofia o le Palemene i le aso 24 Me 2022 e toe lipoti mai ai le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa. O le lafo lea lau Afioga. Faaluaina e le Afioga i le Sui Palemia faapea le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. O le fesili po o le a faamaonia le lafo. O i ai se finagalo o saunoa ma le ioe? Auese le leai. Ua manumalo le ioe. Ia, ua tatou i ai i le siui o tatou taualumaga i galuega sa faatulaga mo lenei aso. E i ai foi le manatu o se laolao lelei foi lenei e faaleo atu ai pea se lagona o le Nofoa, aua o le tatou galuega e tausoa, tulou le gagana. O le aso Fono lenei, e le o aofia i le tatou kalena o polokalame o aso Fono a le Palemene. Peitai, ona o le lafo na faamaonia e le tatou Maota, Na atofa ai le aso Fono lenei mo le toe lipoti mai ai o le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa i le mataupu tau tulaga aloaia e pei ona faatonuina ai e le Fono Aoao Faitulafono. O lea na fofoga aloaia o le tatou Maota i le lafo na tatalo mai ai le Taitaifono ma le Komiti. E silafia uma foi e lo outou mamalu le mafuaaga autu o le maea o iloiloga a le Komiti. O lenei foi mataupu, sa silafia uma lava e i latou o aafia ai le tuuina atu o lea mataupu i le Komiti ma le taimi ua faamaonia e le Palemene e toe lipoti mai ai. O le faanoanoaga o le Nofoa, o le lē amanaia o le mamalu o le Palemene. Seiavagana o ni gasegase ma ni faalavelave tutupu faafuasei, ona faalavelavea lea o le tatou auai i galuega fai a le Palemene. A o isi lava tuatuagia, e tatau lava ona faamuamua lo tatou valaauina. Sa le tatau ona tulai mai lenei faafitauli, aemaise e o lo o manaomia e le Komiti mo a latou mataupu e pei ona i ai i luma o le Komiti. O lea ua toe tolopo galuega a le Palemene. Ia, e lagona ai lava le faanoanoa, ae silafia lelei e le tatou Maota, ia tumau le mamalu o le Palemene. Alolofa sui usufono mamalu ia tautuana lo tatou valaauina, o lo o tatalo ma tapuai mai le atunuu mo lana Palemene. Ua na o se faamanatu mo le lelei faagasolo o le tatou galuega, ae ua faamalo le usufono i lenei taeao i le paia o le Palemene. Samoa ma lau tapuaiga, i ou tulaga faalupelupeina, faamalo faafetai. E manuia lava le alofaiva o lau Palemene ona o le mana o la outou tapuaiga. Faamagalo se gagana ua sala a lau Palemene i lenei aso, agalelei le Atua i si o tatou atunuu i fuafuaga o totoe o lenei aso. Pe a tatala le fili a Alii i le paia o le Maota, ia muaau ma muliau le Alii i le afifio atu. Mo le silafia, o lo o saunia e le tatou Ofisa le taumafataga o le taeao, tatou te talisua faatasi ai pe a tatou tolopo. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono, ou te talosaga atu i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, le Taitaifono o le Komiti Taualoa, e saunia se tatou tatalo. Tatou faamaualalo i le Atua i le tatalo. Ua matou molimauina i lenei taeao lau afio, le filemu ma le toafilemu o mea uma i totonu o lenei Palemene. Faafofoga Samoa i lenei aso, malo usufono mai le lagi i lau afio, faafetai. Ona matou faapea lea, ia foi lava le viiga i lau afio, aua o lau afio e ou le viiga uma lava. Ia tumau mai luga o lenei Palemene ma Samoa atoa faamanuiaga a oe le Atua le Tama, oe le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa, nei seia oo atu i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao o le Aso Lua, 24 o Me 2022.